Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana deungon kudrah dan iradah inayah daripada Allah, geutanyoe malam nyoe ka trok bak malam nyang keulimong buleuen Ramadhan. Kemudian, rahmat dan sejahtera selalu uleh Allah geupeutrok pada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, dalam kesempatan nyoe, geutanyoe deungoe saboh hadis Rasulullah, itulah hadis qudsi. Hadis qudsi nyoe lafai nibak Nabi, makna daripada Allah. Ha, peue lafai hadis jih? Nabi nyang geukheun bak saboh hadis qudsi, pi makna woe keu Allah, "As-saumu li." Puasa nyoe ata lôn kheun Tuhan. "Wa ana ajzi bih," dan ulôn, ulôn balah. Toh nyang ka tem puasa, langsong lôn balah kheun Tuhan. Seudangkan bandum amal-amal geutanyoe, seuluruh amal bandum nyang geujok pahala nibak Allah. Hana meucéh puasa. Ha, boh taseumayang, boh taboh zakeuet, takeureuja haji, ha, bandum nyoe bak Allah. Pakon geukhusos, ha, puasa nyoe geukheun ulôn, ulôn balah. Ha, padahai bandum ibadat Tuhan nyang balah. Nyoe na padum-padum boh seubab. Ha, na padum-padum boh faktor jih, ha, jeuet geukheun meunan lé Allah, walaupun lafai bak Nabi, tapi makna keu Allah. Jadi makna lôn Allah. Ha, kon lôn Nabi, Nabi han sanggob meutunjok pahala keu geutanyoe. Ha, na seubab jih, salah saboh seubab jih, puasa nyoe hana teujadi bak puasa ria, sebagaimana nyang teujadi ria bak bukon puasa. Meunyoe seumbahyang tanyoe ria, pakon? Sabab jeuet tapeuleumah bak gob. Tajak u haji ria, tajak umrah bahkan tieb-tieb thon tajak umrah ria, kareuna nyan bisa peuleumah bak gob. Ha, jadi meunyoe puasa nyoe ibadat lam até, hana mungken tapeuleumah. Jadi ria nyoe na teujadi bak aneuk Adam. Adapun meunyoe puasa nyoe ibadat nyang lam até. Niet tok-tok. Tatheun makan, tatheun minum nyoe, nyoe hana jiteupeue lé gob nyoe tatheun makan, tatheun minum, tapuasa. Kadang cit hana bu, hana ié ma bèk tatheun. Pih hana tapuasa tanyoe. Ha, di sedangkan amal-amal laén nyoe mungken untuk teujadi ria. Meunyoe puasa nyoe hana mungken teujadi ria lantaran hana geurak bak anggota, tok bak até. Ibadah laén geurak bak anggota, seumbahyang, rukuk, sujud. Tajak u Arab, bak taék peusawat phon ka sigoe inan. Trok bajèe seuragam lom ka sigoe inan. Jadi barang jih kalon lé gob. Bak na geurak bak anggota, adapun meunyoe puasa, geurak lam até tok. Itulah niat. Maka kareuna nyoe hana soe teupeue lam até keucuali Allah Taala. Meulam buku malaikat kiraman katibin hana geutuléh. Hana geuteupeue, kiban geutuléh teuma. Ha, nyoe tok bak Allah. Maka kareuna nyoe salah saboh faktor jih geujak peugah puasa nyoe ata lôn kheun Tuhan. Padahai bandum ibadat ata Tuhan. Kemudian nyang keudua, nyang teupeue kadar balasan jih dan kadar ganda pahala Allah. Malaikat han teupeue. Ha, padum na balasan puasa, padum na ganda-ganda, Allah nyang teupeue. Ma pakon Allah nyang teupeue? Cit gobnyan jok. Nyan pahala gobnyan jok ganda bak gobnyan, kiban bék geuteupeue teuma. Óh lheueh nyan nyang keu lhée, nyoe teumasok ibadat puasa nyoe ibadat paleng cinta Allah Taala. Ha, kareuna jiôh bak riya ibadat cinta that Allah. Keumudian nyang keupeuet, jeuet geujak peugah puasa nyoe ata lôn, kareuna mulia that puasa nyoe. Óh lheueh nyan nyang keulimong, jeuet inoe jak peugah puasa nyoe ata lôn, kareuna ureuëng puasa nyoe ka teurkaya dari makan, teurkaya daripada minum, dan teurkaya nibak syahwat-syahwat. Maksud jih makan hana, minum hana, jimak hana, peuteubiet mani hana, bandum hana. Nyoe ata hana-hana nyoe seusuai deungon sifeuet Allah. Allah hana makan, hana minum, hana syahwat. Ka seusuai deungon sifeuet Allah. Teuma bak watée ka seusuai deungon sifeuet Allah, watée geutanyoe ka taibadat puasa nyoe keupada Allah, lantaran seusuai deungon sifeuet Gobnyan, geubansa teuk puasa keu Gobnyan. Geukheun teuk puasa, "As-saumu li." Ya, puasa nyoe ata lôn. Bak ka saban that, ureuëng puasa nyoe geusifeuet Allah. Geubansa teuk, "As-saumu li." As-salatu hana geukheun li. Ha, teumpat nyan hana saban geusifeuet Allah. Na rukuk, na sujud, Allah hana rukuk sujud. Tapi puasa nyoe kareuna theun makan, theun minum, tatheun syahwat, nyoe ka saban ngon sifeuet Allah. Maka kareuna nyoe geubansa puasa keupada Allah. Keumudian meunan cit dalam keuleubihan puasa nyoe, seuluruh ibadat-ibadat geutanyoe bila na sangkot deungon aneuëk Adam, deungon manusia, hana talakée meuáh masa lam donya, sampai uroe akhirat singoh, nyan buet-buet gét geutanyoe geujok keu ureuëng nyang tanyoe zalém nyan. Buet gét geutanyoe. Peue na taseumayang, na taboh zakeuet, na taék haji, geucok nyan geujok keu ureuëng tanyoe zalém. Geujok, keucuali hana geucok puasa. Pakon hana geucok puasa? Hana lam buku malaikat. Maka ban geucok. Nah, kareuna cara cok jih buka buku, sikalon lam buku jih na seumayang. Nah, jok seumayang keu ureuëng jih inan nyan lam donya. Na jeuet keureuja haji, na cok haji jih jok keu ureuëng nyang jih zalém lam donya. Meukalon teuk puasa hana meutuléh. Maka ban meujok, jadi seuluruh ibadat geutanyoe akan geusampoereuna singoh nibak ibadat nyoe buet zalém keupada hamba lam donya. Hana lakée meuáh, hana lakée amphon, keucuali puasa. Puasa teutap tinggai. Kareuna nyoe hana tateupeue puasa, melainkan Allah. Hana pat cok. Ya, berarti kareuna nyoe bak tateupeue keuleubihan that ibadat puasa geutanyoe, ban tamandeng ngon ibadat laén, sehingga geubansa puasa nyoe as-saumu li. Padahai meunyoe takalon seumbahyang, leubeh hebat seumbahyang lom. Seumbahyang nyoe geuteurimong lé Rasulullah, langsong Nabi mi'raj. Pi puasa hana mi'raj Nabi. Ha, tapi teutap puasa nyoe ata lôn kheun Tuhan. Ha, padahai bandum ibadat ata Tuhan. Nyoe kheueh nyang keuleubihan paleng rayeuk. Na buet-buet zalém teuhadab manusia di donya, hana talakée amphon, hana talakée meuáh bak manusia, hana geucok teungoh puasa nyoe geujok keu ureuëng laén. Pi ibadat laén tampôh sawit geutanyoe. Ya, padum na taibadat laén, han tieb nyan. Geujok ata gét teungoh keu gob, brok gob geutumpom keu geutanyoe. Ya, brok-brok gob geulhom geutanyoe. Takeureuja brok tang geutanyoe, cok brok gob. Gara-gara na peubuet zalém teuhadab manusia, hana talakée amphon bak manusia. Ya, kareuna meunyoe meunyangkot ngon manusia, payah lakée amphon ngon manusia. Hana pat astaghfirullah ngon Allah Taala ngon manusia. Nyang keu hana singoh buet-buet gét geutanyoe geujok keu gobnyan mandum. Nyang hana puasa. Maka nyoe keuleubihan khusus, ya, teuhadab puasa nyang teungoh puasa buleuen Ramadhan. Keumudian, keuleubihan tarawih teungoh malam nyoe, malam nyang keu-5 Ramadhan. Ureuëng seumbahyang tarawih malam nyang keu-5, meuteumé pahala gobnyan misi pahala ureuëng seumbahyang dalam masjid Masjidil Haram dan Masjid Madinah dan Masjidil Aqsa. Beurati geutanyoe malam nyoe, nyoe ka trok u Makkah, ka trok u Madinah, ka trok u Baitul Muqaddis. Ha, pi bék peugah-peugah bak gob. Ha, bék tarawon tu, kamoe bawoe Makkah keu malam nyoe. Nyan jeuet keu ria, bék peugah-peugah. Ha, teutap cok pahala mantong bak Allah, seolah-olah ka trok keudeh keu malam nyoe. Teuma malam singoh leubeh hebat lom. Nyan, ureuëng seumayang tarawih malam singoh, malam nyang keu-6 Ramadhan, geubri uleh Allah keu gobnyan pahala malaikat tawaf Baitul Ma'mur. Geutanyoe bék takheun tajak keunan meutamulumpo han. Meunyoe Makkah, bahkan singoh ladôm jika meutiploh goe trok sapo. Hana payah na meulumpo Makkah nyoe. Ha, bahkan nyang ka trok u Makkah, nyang ka trok u Madinah, dan nyang ka trok u Palestina. Pi Baitul Ma'mur bak langét nyang keutujoh deh, meutamulumpo hana. Ha, di ureuëng tarawih malam singoh, seolah-olah gobnyan ka geujak tawaf bak Baitul Ma'mur. Pakon? Meuteumé pahala malaikat nyang tawaf Baitul Ma'mur bak langét nyang keutujoh. Nya, Baitul Ma'mur nyoe beurtepatan jih ngon Ka'bah. Nya, teukeudi ateueh Ka'bah teuhah langét, leumah Baitul Ma'mur, teupat Ka'bah. Ma bak takheun nyoe taék keudeh, meutamulumpo hana. Nya, di, tapi seolah-olah geutanyoe ka taék malam singoh. Nya, di keulebihan, ha, tarawih geujok pahala malaikat tawaf Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur nyan geutamong malaikat tieb uroe. Lam Baitul Ma'mur nyan tieb uroe 70 ribée droe. Tieb uroe. Dan malaikat nyang ka lheueh tamong nyan hana lé gisa singoh. Hana lé, singoh malaikat laén lom. Meugantoe-gantoe laju, tieb-tieb uroe 70 ribée malaikat tamong lam Baitul Ma'mur. Hana meuteumong tamong lé nyang keudua. Tuan ka tamong piôh-piôh cit, tamong malaikat laén. Ha, tapi geutanyoe, ha, deungon keulebihan tarawih malam singoh, ha, seolah-olah tanyoe ka tatawaf Baitul Ma'mur nyan, ha, nyan dum geujok pahala bonus daripada Allah lam ibadat tarawih malam singoh. Kemudian seudeukah ikhlas tanyoe malam baroe, malam 4 Ramadhan, berjumlah 2.770.000. Ha, 2.770.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.